Nnan wat zik, tameṭṭut d lsas, yella wanda d as-qqaren diɣ tameṭṭut d asalas. Ma neḍfer amezruy, ad d-naf dakken tameṭṭut taqbaylit tbedd ɣer lebni n uxxam-is akked taddart-is di yal aḥric seg yiḥricen n tudert, ama daxel n uxxam neɣ di berra. Ass-a, nerza-d ɣer temnaḍt n Buzgan, yettwassnen s ccbaḥa-s akked yimezdaɣ-is, iseg d-ffɣen waṭas n yirgazen d tlawin i d-yeǧǧan ismawen-nsen deg umezruy s yisekkilen n wureɣ. Newweḍ ɣer taddart n Buḥriq akken ad d-nissin tanaẓurt tamedyazt Nna Ǧamila, umi ara d-nini tanemmirt tameqqrant imi d-telli tiwwura n uxxam-is, terra-d ɣef yisteqsiyen-nneɣ akken iwata. Qqimet yid-neɣ ad tissinem tanaẓurt-agi. Nessaram d leqdic ara wen-iɛeǧben. Kra n win akk i yi-d-yettwalin, akka tellam akk dagi, ama i taddart n baba, ama i taddart-iw Buḥriq, surtout, surtout taddart Buḥriq, ama d lǧiran-iw merra ḥura, ul yiwen ad s-rreɣ tajmilt meqqren weḥd-s. Ad sen-iniɣ merra azul fell-awen, buddeɣ-asen akk ussan lɛali, buddeɣ-asen akk ussan ara sen-id-yawin lehna, buddeɣ-asen ussan ara d-yawin talwit d ṛṛeḥma merra i tmurt, i Leqbayel anda ma llan. Nanna-twen Ǧamila truḥ-d i taddart Takuct, i d-truḥ i la famille Bensaḥa, truḥ-d ar taddart Buḥriq, yuɣ-itt Smaɛil Belɛebbas. Sɛiɣ sin warraw-iw, Ḥmed akked Zuhra. Akka, d tameṭṭut am tlawin akk n Leqbayel. D tameṭṭut i fi iɛedda lḥif aṭas. Mais lḥif-nni ur t-nḥetteb ara. Taɛwint-inu isefra, amek i yi-d-ttasen, amek i tt-id-ttawiɣ, i tt-id-ttagmeɣ. Ttagmeɣ-tt-id surtout, surtout mi ara qqimeɣ weḥd-i. Mi ara qqimeɣ weḥd-i, ttruḥun-iyi-d mebɣir yaq win deg win, yaq win deg win ara d-ttawiɣ, xaṭer ɣellin-iyi-d ur sen-ttfiqeɣ ara. Neɣ imi ara rfuɣ, imi ara rfuɣ ttruɣ, dinna ttagmeɣ-ten-id mliḥ. Neɣ imi ara yi-tḥaz lḥaǧa tqerreḥ-iyi mliḥ, ma yi-d-yini yiwen awal iqerreḥ-iyi mliḥ, dinna anda s-nniɣ akkenni, umneɣ-k, fkiɣ-ak laman, ay axeddaɛ war nemɛin. Nekk nwiɣ-k d baba yelhan, ɣur-i ad tiliḍ d aḥnin. Kečč d azrem n waman, itteqqsen ḥedd war tissin. Kečč i d azrem n waman, itteqqsen ḥedd war tissin, tewteḍ-iyi s laman, terriḍ-iyi timedlin. Tewteḍ-iyi s laman, terriḍ-iyi timedlin. A win mi yeshel walluy, ḥader iman-ik di trusi. Terriḍ iman-ik d lɣul, sennig-k ḥedd war yelli, Ṛebbi d nekkni i d-yettmuqul, yiwwas ad k-id-yesseɣli. Ṛebbi d nekkni i d-yettmuqul, yiwwas ad k-id-yesseɣli. Isefra kumaṣaten asmi sɛiɣ 17 n sna di leɛmer-iw. Après, akka s wacu i kumaṣiɣ, kumaṣiɣ ɣef teqbaylit. Kumaṣiɣ ɣef tmeṭṭut taqbaylit, nniɣ-as d tamaziɣt ass am azekka, muḥal ad beddleɣ laṣel. D yelli-s n Ǧerǧera, adrar fi iṛesses wedfel, s nnif, lḥerma d leḥya, atmaten-iw yis ad zuxen. S nnif, lḥerma d leḥya, atmaten-iw yis ad zuxen. Dagi asmi i wten les jeunes i Tizi Uzzu, les étudiants merra wten-ten i Tizi Uzzu, d niqa xedmeɣ kan sin-agi ḥebseɣ. Après, qwiɣ, ḥusseɣ mliḥ s tiyita-nni, xas ulac-iyi gar-asen, mi d aytmaten-nneɣ. Après, nniɣ-as yelha mi ara aɣ-d-tinim lḥeqq deg wayen akka nettwali. Ad yeḥlu wul ma yecqaq, tidet aɣ-id-ger tiɣri, iṭij fell-aneɣ ad d-yecreq, s yitran ad inwer igenni. Igenni ad inwer s yitran, ɣer lqaɛa ad tewwet tziri. Ad awḍen sani ɣer i bɣan, yilmeẓyen n wass-agi, ma tekksem-asen iɣeblan, a Lezzayer ad tger asemɣi. Ma tekksem-asen iɣeblan, a Lezzayer ad teǧǧuǧeg d tirni. Wigi xedmeɣ-t ɣef asmi i yemmut Dda Lmulud Mɛemmri. Nniɣ-as a tiyita ɣ-d-iruḥen ass lḥedd lewhi n tmeddit. Tekka-d di Ɛin Ddefla, adrar merra tessempawel-it, d Dda Lmulud i yemmuten, xas ḥzen a taqbaylit. Mačči d lmut i yenɣa, mačči d tukerḍa i yuker. Yettnadi ɣef tifinaɣ, yella kul akken ad tt-nɣer. Yettnadi ɣef tifinaɣ, ad d-nadi merra idurar. Dda Lmulud n At Mɛemmer, buddeɣ-ak amkan di ṛṛeḥma. Buddeɣ-ak lǧent m lenwar, tizzegzewt akked ccbaḥa, tɣaḍeḍ-aɣ meẓẓi meqqer, truḥeḍ ur k-neṛwi ara. Neggul abrid-ik ar t-neḍfer, wa t-nemmel i yineggura. Neggul abrid-ik ar t-neḍfer, wa t-nemmel i yineggura. Xedmeɣ diɣ yiwen tḥerraga, asmi mmuten akken warrac-nni n At Wasif. Qerriḥ lḥal mliḥ, xaṭer ulac tayemmat tin igan am nekki, ttḥussuɣ akk yes-wen, mačči s mmi kan i s-ttḥussuɣ, ttḥussuɣ akk s warraw n medden. Après nniɣ-as teččam tamurt ur nuhwan, tferqem-tt d lewziɛa. Tɛerrqem i warrac iberdan, kul yiwen d anda yerra, teḥreq tasa imawlan, la ttmmaten iḥerraga. Teḥreq tasa imawlan, la ttmmaten iḥerraga. Wa yeṭṭef-it ufus n wid ur nesɛi laman, akka am wigi nesɛa da. Wa i lebḥer ččan-t iselman, wa tneqqer-it-id lmuja, ad yili Rebbi d imawlan, yefka-d ṣṣber i tasa. Ad yili Rebbi d imawlan, yefka-d ṣṣber i tasa. Ttxil-k ay aḥnin, sel-iyi-d, aql-iyi helkeɣ aṭas. Tasa-w tuḍen tettru ɣef wid yellan d imeḥbas, iqerreḥ uqerru deg-sen, ugin ad ɣ-id-slen yal ass. Ay yal ass nhedder-asen, ggumman ad ɣ-id-slen. Ay yal ass nessefruy-asen, ggumman ad ɣ-id-ḥessen. Ad nwekkel Rebbi uɛdaw. Ad nwekkel Rebbi uɛdaw i yeṭṭfen arrac ur uklalen. Ad nwekkel Rebbi uɛdaw i yeṭṭfen arrac ur uklalen. Ṭṭfen arrac ur uklalen, mkul yiwen s lqima-s. Wa yella kul i t-ḥewṣen, wa deg Rebbi n yemma-s, ɣef tmaziɣt i ttnaɣen, axaṭer tella d ayla-s. Ɣef tmaziɣt i ttnaɣen, axaṭer tamurt-a d ayla-s. Nezdi lqedd imas Tasbeddit. Awal-im wezn-it. S teqbaylit temmeslayeḍ. Bedd gar-asen aḍar-im rzen-it. Anda i m-yehwa sers-it. S tfenṭazit ara thedreḍ. Lebɣi-m si lḥif ssufeɣ-it. Aqerruy-im refd-it. Send i m-yehwa ad tawḍeḍ. Ah, a tameṭṭut, ass-a fell-am teǧǧuǧeg tefsut. Ah, a tameṭṭut, ssufeɣ-d lḥeqq-im si tagut. Ah, a tameṭṭut, ssenser leqyud, lli tawwurt. Tajmilt i nerra ass-a i tlawin merra. Kul ta ad taweḍ lebɣi-s. Taqbaylit tesɛa lqima, nnif d lḥerma. Ur yezmir ḥedd ad yerẓ awal-is. Ah, a taqbaylit, s igenni aqerruy-im refd-it. Taddart n Teḥriq, nekki tura, ɣur-i tura 30 n lesna-agi i lliɣ i taddart n Teḥriq. Ca i d-nniɣ, taddart n Teḥriq, win i tt-ikesben, ikseb kullec. Ayen yellan akk di Ɛayt, ikseb-it. Xaṭer taddart n Teḥriq tamezwarut, d taddart yettɛawanen ameɣbun-is. D taddart yettbaddaden lɣaci-ines. D taddart yeɣran, ɣran am umecṭuḥ am umeqqran. Awufan a Rebbi, ayufan zik i d-zewǧeɣ ɣur-sen, meqqar tiyi ad ɣreɣ yid-sen. Tiyi kesbeɣ i leqraya-nsen, mi ḥemdullah, xas ur ɣriɣ ara, kesbeɣ lɛeqliya-nsen. lḥemdullah, lɛeqliya-nsen teččur-iyi aqerruy-iw. Zuxxeɣ yis-sen mačči aṭas, mačči ciṭuḥ. Zuxxeɣ yis-sen aṭas, aṭas, mačči ciṭuḥ. Anda bɣuɣ ruḥeɣ, ur ttaggadeɣ ara, xaṭer s lḥerma-nsen i leḥḥuɣ, xas argaz-iw handicapé deg uxxam, mi s lḥerma n taddart-iw merra d uxxam-iw i leḥḥuɣ, anda bɣuɣ ruḥeɣ. Yis-sen i leḥḥuɣ, d taddart lɛali, d taddart imi mechuṛ yis-sen aṭas, aṭas, i zik, mačči armi d tura. L'association Lxayat, ad n-tcekkreɣ aṭas, aṭas. Ulac d acu xdiment ara, ulac d acu ur beddent ara. Ayen yellan akk d lɛali wwint-tt-id i taddart. Ad n-tcekkreɣ akken llant, nella i 15 yid-nteɣ. Kul yiwet d acu i teṭṭef, kul yiwet d la tâche i teṭṭef. Ulac acu ur xdiment ara, ayen yebɣun yili. Ma yeḥḍer-d uzemmur, azemmur n taddart ad sen-d-akel s lǧemla. Ma yeḥḍer-d, tella nettoyage i taddart, ad sen-d-akel s lǧemla. Dagini, sɛiɣ yiwen icewwiq, xedmeɣ-t ɣef taddart, iyindi deg festival Tamemt i t-xedmeɣ. Dinna, nniɣ-as ay arrac n taddart-agi, kkret ad nxedmet tajmaɛt. Taɛkemt ẓẓayen ad tefsus, ma neddukel-as d tarbaɛt, ma neṭṭef afus deg ufus, ad tt-id-nerr am tcemmaɛt. Ay arrac n taddart-agi, kkret ad d-nerr tiwizi. Taɛkemt ẓẓayen ad tefsus, ma neddukel-as d tirni. Ma neṭṭef afus deg ufus, ad tt-id-nerr am zik-nni. Ay arrac n taddart-agi, kkret ad nkemmlet tala. Taɛkemt ẓẓayen ad tefsus, ma neddukel-as s lǧemla. Ma neṭṭef afus deg ufus, ad tt-id-nerr am zik telha. Ma neṭṭef afus deg ufus, ad tt-id-nerr am zik telha. Ad sen-rreɣ tajmilt i lkumiti, Allah ibarek. Ad sen-rreɣ tajmilt s waṭas. Ad sen-iniɣ ad ken-iɛin Ṛebbi, ad wen-ifk Ṛebbi tazmert. Kumaṣin ttcebbiḥen taddart, tecbeḥ déjà i zik-nni, mi tura cebbḥen-tt mliḥ i tt-cebbḥen. Ad sen-ifk Ṛebbi tazmert, ad sen-ifk Ṛebbi lxir d lehna. Ncallah, d tadukli ara yesduklen akk taddart, ara yesduklen akk tudrin, xaṭer merra d Leqbayel i nella. Ilaq mačči yiwet, mačči ma teddukel kan yiwet n taddart, ilaq ad neddakel merra. Ilaq tudrin akk ad neddakel, ad neddukel, ad nesdakel iɣallen, win i ɣ-ikerhen ad t-neɣḍeb, win i ɣ-ikerhen ad t-id-nerr deg uḍar-nneɣ. Ncallah ad naweḍ akk ar wayen nebɣa, ad teddum akk gar-aneɣ akken nella merra, kul yiwen ad yaweḍ ar wayen yettmenni. Dagi tura icewwiq-agi, xedmeɣ-t ɣef teqcict asmi tettɛic ar imawlan, d wasmi truḥ s axxam-is, xaṭer taqcict n zik akked tin n tura mačči kif kif. Taqcict n zik, seg wass ur trezzef ara s axxam-nsen. Après, dagi, wwiɣ-t-id fell-as, nniɣ-as: yemma taɛzizt a yemma, taɛzizt a yemma. Ay cedhaɣ ṣṣut-inem, ah. A yemma, asmi meẓẓiyeɣ, asmi meẓẓiyeɣ, neṣbeḥ tameddit ɣur-m, ah. I ma tura yemma meqqreɣ, dayen fell-am ferqeɣ. Ad ttuɣ ula d isem-inem. Ah. S axxam n medden i ruḥeɣ, di lemḥan i ttɛiceɣ. Ur zmireɣ ad d-ḥewseɣ ɣur-m. Ah. Ah, a tiyemmatin, dɛumt s lxir i teḥdayin. Ah, yeggugem yimi, ur nezmir ad d-neccetki. Ah. Ah, aql-aɣ nḍaq, ad imawlan ay nectaq. Aql-iyi-n deg At Yanni ar uḥeddad lfeṭṭa. Xdem-iyi axelxal lɛali, xdem-it s lfeṭṭa teṣfa. D taqbaylit i f-nettnadi, ur nettnadi ara ɣef imenɣa. D taqbaylit i f-nettnadi, ur nettnadi ɣef imenɣa. Nekkni zik akkagi, ibeddi-nneɣ s lḥerma, anda nruḥ ad tt-id-nawi, yerna s tirrugza. Anda nruḥ ad tt-id-nawi, yerna s tirrugza. A widak d-yettḥessisen, slet-iyi-d ar d awen-ḥkuɣ. A widak i d-yettlalen, s usefru a wen-tehduɣ, ad tḥefḍem tajaddit, deg lkaɣeḍ ar d tt-aruɣ, a wen-tt-id-aruɣ s teqbaylit, i wakken a wen-tt-id-ḥkuɣ, d tamacahut ara d-awiɣ. I sin zzuzun mi ara nettru. I mi ara nettru nefṛeḥ, nefṛeḥ s tmacahut i ɣ-d-teḥka tyemmat. I mi ara nettru nefṛeḥ, nefṛeḥ s tmacahut i ɣ-d-teḥku tyemmat. Ar dduḥ i ɣ-tezzuzun. Bac ad nettu, i wakken ad nettu d laẓ. I wakken ad nettu laẓ, d tamacahut i s-nessemḥes. Agectum deg lkanun, irrij-ines itteqqes. Ɣef teqbaylit ad tecfum, i wakken ad tawḍem ɣur-s. Ɣef teqbaylit ad tecfum, akken ad tawḍem iswi-ines. Ḥkut-d ay arrac-nneɣ, init-aɣ-id d acu ad d-nini. Kunwi teɣram di tesdawit teffeɣ, kul yiwen amek i tt-yettwali. Nekk bɣiɣ-tt, walaɣ-tt telha, bɣiɣ d yid-s ad iliɣ, bɣiɣ deg-s ad iliɣ i wakken-nni ad lemdeɣ. Ayen ur xdimeɣ zik-nni, bɣiɣ ass-a ad t-issineɣ. Ḥkut-iyi-d d kunwi, deffir ad ken-in-tebɛeɣ. Zwiret zdat i kunwi, nekk deffir ad ken-in-tebɛeɣ. Ay adrar n Ǧirǧira, a win i ɣ-yerran tili. Fell-ak i iḥureb baba, d xali akked jeddi. Bɣiɣ ad k-kesbeɣ ass-a, d kečči i d tirelli. Bɣiɣ ad k-kesbeɣ ass-a, zzi-d lwelha-k ɣur-i. Ay adrar winna ḥemmleɣ, win fi reṣṣan ideflawen. Fell-awen ay ttḥarabeɣ, s usefru mačči s umennuɣ qessiḥen. Bɣiɣ ar d aken-kesbeɣ, ad iliɣ s idis-nwen. Bɣiɣ ar d aken-kesbeɣ, ad iliɣ s idis-nwen. Ad iliɣ s idis-nwen s lḥerma akked nnif-iw. Bɣiɣ ad beddeɣ ɣur-wen, ad wen-id-iniɣ akk i yesɛa wul-iw. Ad inadi akk idurar ɛlayen. Ad d-yecceɛceɛ ṣṣut-iw. Bɣiɣ ad ken-qableɣ yis-wen s lxir ara d-awiɣ deg wurawen-iw. Bɣiɣ ad ken-qableɣ yis-wen s lxir ara d-awiɣ deg wurawen-iw. Mlet-iyi abrid iṣeḥḥan, yid-wen bɣiɣ ad dduɣ. Bɣiɣ abrid n laman, bɣiɣ ad yes-s ad wɛuɣ. Ncallah ad nessirem lewqam. Ncallah ad nessirem lewqam. Win iwexxren ad t-id-hduɣ. Ncallah ad nessirem lewqam. Win ibeɛden ad t-id-hduɣ. Hdiɣ-awen sslam-inu, fkiɣ-awen-t yid-wen d ameqqran. Yid-wen ara d iteddu, ad ken-yawi d ubrid n laman, ar ubrid yelhan ad ken-id-yehdu. Ncallah ad tawḍem s ayen tebɣam. Ar ubrid yelhan ad ken-id-yehdu. Ncallah ad tawḍem s anda i tebɣam. Nniɣ-as a win ɛzizen fell-i, a winna i d wi mlaleɣ. 30 n lesna-agi, yir tamuɣli ɣur-k ur tt-walaɣ. Xas akka f uceryul i telliḍ, axxam yid-k i tt-sbeddeɣ. Xas akka f uceryul i telliḍ, axxam yid-k i tt-sbeddeɣ. Axxam yid-k i tt-sbeddeɣ, leɛmer teffireḍ fell-i. Ayen tesɛiḍ i lǧib-ik ad d-yeffeɣ, leɛmer yi-d-tenniḍ xaṭi. A winna i d wi mlaleɣ, mennaɣ-ak teɣzi n leɛmer ad nɛic akkenni. Mennaɣ-ak teɣzi n leɛmer ad nɛic akkenni. Ncallah akka d-truḥem ar ɣur-i tesferḥem-iyi. Ad ken-id-yessefreḥ Rebbi ucbiḥ. Ad wen-id-yerr tajmilt-ines sɣur-s. Fkiɣ-awen abrid n laman. Fkiɣ-awen abrid yelhan. Fkiɣ-awen tarwiḥt-iw merra ad teddu yid-wen. Fkiɣ-awen leɛmer-iw akk ad yeddu yid-wen. Anda tellim, tawwurt i ɣ-id-tesfeqdem, ad tt-tafem telli mebɣir tisura. Ncallah ad tqeɛɛed tmurt. Ncallah kul yiwen deg-wen ad yaweḍ ar wayen yebɣa, ad neddu gar-awen nekkni. Xaṭer d kunwi d imezwura, kunwi d ijeǧǧigen n ddunit, kunwi d i d tafsut yezgezwen, nekkni d imɣan yetteddun ad qqaren, mi nekkni ad nɛic yis-wen, kunwi ad tɛicem yis-neɣ. Deg ubrid n laman, deg ubrid yelhan, ncallah truḥem-d, tkecmem-d axxam-iw s nniya d ṣṣfa, ncallah ad tuɣalem s uɛwin ameqqran n lbaraka, n ṛṛeḥma deg wulawen-nwen. Ncallah ad izdigen merra wulawen-nneɣ. Ad tekkes terkizt i ɣ-icudden, ad tefsi tyersi i ikersen akk fell-aneɣ merra. Ncallah ad tefsi akk fell-aneɣ d fell-awen merra, at Leqbayel akk anda bɣun ilin, at Lezzayer merra. Buddeɣ-awen ussan yelhan i trewla musique, i Mulud d Smaɛil. Ncallah, ncallah, ayen tebɣam akk ad tafem zdat-wen. Ttmenniɣ-awen ussan yelhan. Ncallah, ncallah, a wiyadi, mačči d tikkelt taneggarut i nemẓer. Ncallah ad nettemẓar toujours. Ncallah ad nettemɛawan deg wayen yellan. Ncallah kunwi ad tferḥem s wayen i wen-in-fkiɣ. Nekki ad ferḥeɣ s wayen i d-ssufɣeɣ, s wayen i jemɛeɣ d yisnin, d yisnin ass-agi ssufɣeɣ-t-id s Trewla Musique i s-t-id-ssufɣeɣ. Grâce i Trewla Musique i s-id-tban ccbaḥ idurar n Numidya. Hatah.